Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 83. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê bendekî nû, serê behsek nû çi bî navê behsa me? Em ê bixwînî ka behsa çi dike. Dibêje, Babu ziyaretê ehlil xeyrî we mucalesetihim we suhbetihim we mehebbetihim we talebî ziyaretihim we duaî minhum we ziyaretil We ziyaretil mewadi'il fadile Ev benda hel derheqê çi de? Ziyareta ehlê qenciya, ehlê qenca, ehlê qenciyê. Yanî kesên qenc mû biçe ziyareta wa. We mucalesetihim mû biçe meclisa wa, mû bi wa mû bi wa re rabirûne. Guhê xwe bide we sohbetihim Guhê xwe bide sohbeta wa, hovaliya wa bike. We mehebbetihim mû heş wa bike. Mû ji bo Xwedê hez ji wa bike. We talebî ziyaretihim mû talbehiya, rexbeta ziyareta wa bike. Mû biçe ziyareta wa û we duaî mînhum mû bije ji min re dua bike. Mû yanî dua ji wa bixwaze. Mû rica dua, rica dua ji wa bike. We ziyaret el-mewadi'il fadile ew cihên, ew mekanên muqeddes, mekanên fadil mû biçe ziyareta we mekana. Yanî çi ziyareta, ziyareta ehlê Xwedê û tiştê holî derên mubarek mû biçe ziyareta we. Derheqê vê de ye behsa me. Vê caweyê her wextê Îmamê Newewî piştî navê behsa me danî ku behsa çi bike, Serlewha wê danî dest ayetên Quranê dikir vê mijarê de dibêje, Estaizu billah qala Allahu Teala Rabbul Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye, Ve iz qale Musa li fetahu la ebrahu hetta ebleğe mecme'el behreyni ew amdiye huquba. Îlâ qewlihî teâlâ Qâle lehu Mûsâ hel ettebi'uke alâ en tuallimenî mimma ullimte ruşda. Ev îşaretî bal qisseya Mûsa û Xizir dike. Mûsa û Xizir, vêca mesela we ev e xwişk û birayên delal, rojekê Rebbil Alemîn Celle Celaluhu Mûsa aleyhîsselam ji Rebbê Rebbê xwe pirsî, ji Rebbul Alemîn pirsî, gelo ji me alimtir hene, ji me alimtir hene yanî Ser rûyê erdê ev çim ilim ji xwe bigire. Rebbil Alemîn gote belê evdikê min li filan derê ye, evdikê me heye ew ji te alimtir e. Got ya Rebî te yanî misade bikî, misade bidî me ez ê biçime wî bibînim da qena ez ilmê xwe pê wî bi wî zîde bikim. Ez ku ilmê wî te ilmê xusûsî çi ye te dayî wî ez wî ilmê ji xwe re bigirime. Vêca îşaretî bal Xidir va kir, got hûn ê biçî tê biçî derê ku welî du behr dikîn hevûde. Em bijî Mecme'ul Behreyn yanî ew dera her du behr dikîn hevûde tê li wê dê wî bibînî. Vêca îşareta wî çi ye tê yanî ka ew li wê de ye ne li wê ka kû de ye. Masûkê tê masûkê bigirî ji xwe re, masûkê bigirî û masûkê mirî yanî masûkê Te em bijî sox kirî. Wextê ew masî sox bî xwe berda behrê, ew hingê cihê mulaqata hewe ye, cihê liqabîna hewe ye, hûnê rast wê dê hûnê bigihê hebû de. Vêca ew mesela xizmetçîkê wî hebî yanî sahîbû Mûsa nexê yanî feta Mûsa lawikî hebî xizmeta Mûsa aleyhîsselam dikira. Hin bijin Kurê xweha wî bî, yanî xweharzê wî bî. Ew vê vê re çûn, vêca ew macera, ew qissa dirêj e, em hemê nabîjî. Em vêca ev îşar, ev ayeta he îşaretê bo li qosê va dike, Ve îz qale Mûsa li fetahu, bîra xwe bîne ya Muhammed, Mûsa got bî ew lawikê xizmetkarê xwe, lawikê xizmetçiyê xwe ku mesela em bijî xweharzê wî ye, La ebrehu heta ebluğa mecme'el behreynî, ez nasekinim heta ez biçim. Ew dera Rebbil Alemîn îşaretê îşaretê min kirî ku Mecme'ul Behreyn e, cihê koyîna her du behra ye. Ew amdiya huquba. Yan jî ez ê bi sala bi rê bo biçim. Ez bi sala jî rê bo biçim heta ez neçim nekîm wê dê ez nasekinim. Îla qewlihî teala welî ev ayet dewam dike dewam dike heta dikî vê nuqtê, Qale lehu Mûsa, vêca Mûsa çû ew dît, ew Xizir bêjinê, ew ew zat dît, gotê, Hel ettebi'uke ala en tu'ellimenî mimma ullimte ruşda, Hel ettebi'uke, te izna min didî ez bim hovalê te, ez hovaliya te bikim, Ala en tu'ellimenî, ji bo we ku te min bidî zanîn, min bidî hînkirin, mîmma ullîmte, ew tişta ku Xwedê bi te dayî zanîn, bi te Xwedê bi te dayî zanîn, ruşda, daqene ev wê rêya xwe ronahî bikim, rêya xwe bibînim, ew tiştê ku spehî yanî spehî û feydedar û sûddar Xwedê bi te dayî zanîn, te bi min jî bidî zanîn, te ez da min bidî ez xwe valiya te bikim. Belê, ev ji mana vê çi ye? Ev çi re ev ayete ha aniye? Yanî mû bî ehlê ilmê bikeve. Ku ehlê ilmê ku seydayek, melayek, şêxek wek şêxa, şêxek qe, şêxek şêx, şêxek gerçek heqîqeten ehlê tesewufê ku li kû de ye mû meseb çi bo bibîne û îstîfade ji wan bike. Ev Mûsa û li ezm e, pêxemberê ji herî pêxembera meztir e. Pêxemberê herî gelek gelek mezin e. Welî jî got Pêxember Rebbil Alemîn got filan kes ilmê wî şê te bêhtir e, ilmekî xusûsî min dayê yê. Çû ew dît û vêra xwe voletî kir. Belê ev ayeta Quranê bî, ayetek di Wasbir nefseke me'ellezîne yed'ûne rabbehum bilğedâti wel'eşiyyi yurîdûne wechehu. Wasbir nefseke, bila nefsa te sebrê bike. Sabrê bi nefsa xwe bide kirin. Sabrê bi nefsa xwe bide kirin digel kê? Me'ellezîne yed'ûne rabbehum. Digel wa kesa ku ew ê ku sibhê û êvarê dua dikine, îbadeta Rabbê xwe dikine, bilğedati wel'eşî, sibhê sibhê êvarê. Yurîdûne wechallah, sirf rizaa Xwedê dixwazin. Razîbîna Xwedê dixwazin û sibhê û êvarê ji Rabbê xwe re dua dikin, îbadet dikin. Li cem we bisekine û li ser vê nuqtê sebrê jî bike. Ayeta Quranê hû dibêje. Belê, em vêca me ayetên Quranê xwendin derheqê mijara me de em hatîn hedîsên Pêxember aleyhî selatu weselam. Hedîsa 361ê. An Enesin qale, qale Ebu Bekrin ba'de wefatî Resûlîllahî sallallahu aleyhî weselleme li Umere intaliq bîna îla Ummî Eymen radiyallahu anha anhu radiyallahu anha nezûruha. Ji Enesê kurê Malîk hatiye neqilkirin, dibêje, Ebû Bekir radiyallahu anh piştî wefata Pêxember aleyhî selatu weselam piştî yanî Pêxemberê Xwedê nû wefat kiribî yanî belkî çend rojkê piştî hingê Pêxemberê Xwedê şey Îmamê Ebû Bekir got Îmamê Umer qale li Umere got Îmamê Umer Intaliq bîna, ka robe em biçî îla Ummî Eymen radiyallahu anha, em biçî ziyareta Ummul Eymenê, yanî sehabîkek mezin, jin sehabîkek mezin, navser, em biçî ziyareta Ummu Eymenê, nezûruha, em çî ziyareta wê, kema kane Resûlullahî yezûruha, çawa Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam ser heyata xwe li jiyanê diça ziyareta wê car û marna, Em jî biçî ziyareta wê. Felemma inteheyna îleyha, Vêca Îmam Ebû Bekir dibêje, wextê em çoyî nêk, em çoyî ziyareta wê, em ku em guhayî wê dê, beket, me nêrî girî, girî, bîro wî pêxem, bîra wê pêxemberê Xwedê hat aleyhî selatû weselam girî, feqala leha ma yubkîkî, vêca her du ka Îmam Ebû Bekir û Îmam Umer gotinê, Tu çira digirî? Ema te'lemîne enne ma indallahi xeyrun li rasûlîhî, ma qey tu nizanî ku ew tişta ku li nik Rebbil Alemîn, yanî li wî axiretê û li wî milê qebrê, piştî vê dinyayê Xwedê ji pêxemberê xwe re hazir kirî, Ne, qey tu nizanî xêrtir e, xweştir e, çêtir e ya vê dinyayê. Qey tu vê nizanî, tu çira digirî? Yanî pêxemberê Xwedê ji vê dinyayê çû, cihê wî yê wî alê hê xweştir e jê re teselî kirin. Feqalet ma ebkî en la ekûne e'leme enne ma indallahi teala xeyrun li rasûlihî. Got, ma ebkî, ez nagirî me en la ekûne e'leme, ji bo ku ez nizanim. Ne ku en nizanin ji bo wê qase e digrî me. Çi nizanin? Enne ma indellahi teala xeyrun li rasûlîhî. Yanî ne ku en nizanim ewa ku nik Rebbil alemîn ku pêxemberê Xwedê çû huzûra Rebbê xwe, çû rehma dilovaniya Rebbê xwe. En nizanim ma qe en ne ku en nizanim ewa wî alê xêrtir e, xweştir e şiya vî alê ji bo pêxemberê Xwedê ne ku ji ber vê e digrî me. Welakin ebkî ennel wehye qed înqeta'a mine's-sema. Eş wê digirîme ku wehyî ji erdê hat birîn. Beriya niho wehyî tehta me rêya xwe pî nas dikir, serê me bi keta me ser belakê de an jî em şa em rastayî pirsgirêkekê behtayî, problemekê behtayî Rebbil Alemîn wehyî rê kir, rêya me şanî me dikira. E vêca ji wê qehirime ku wehyî hat qusandin, wehyî hat qetandin. Wehya sema, wehya asîmana ji erdê hat qetandin. Feheyyecethuma alel buka. Vêca wextê ev ji tewalî got, ew jî dest girî kirin. Ebû Bekir û Umer jî hatin heyecanê û girîn. Fece'ela yebkiyanî me'eha, ewa jî dest pê kirin digel Ummu Eymenê girîn. Rewahu Muslim. Ev hedîse ha Îmamê Muslim rîwayet kiriye. Vêca ev hedîs çira anî Îmam Newewî çira ev hedîs vê de qeyd kir? Mu biçe ziyareta însanên zana, însanên navser, însanên xwedanxêr, însanên qenc, mu biçe ziyareta wa cor û marna. Ebû Bekir û Umer çine ziyareta Ummu Eymenê. Jineke, nabêjin em mesela sehabiya peyamberê Xwedê herî bi herî mezin î, em çor çî ziyaretê we negotine, çûne ziyareta wê vê hermeta he û ku peyamberê Xwedê aleyh selam carna çû ziyareta wê. Hedîsa 362. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku enne raculen zare exen lehu fî qeryetin uxra, Pêxemberê Xwedê dibêje, Zelamek çû ziyareta dest û birayekê xwe, dost û birayekê xwe li gundê di. Yanî gundê vî başqa û cuda, gundê wî cuda, ço gundê wî serdana wî, ziyareta wî. Dostik ço ziyareta dostê xwe. Fearsadallahu teala lehu ala medrecetihi meleken Fearsadallahu teala Xweda ala rê kir û da sekinandin lehu ji bo wî ala medrecetihî ser rêya wî melekan Xwedê mele milyaketik rê kir ser rêya wî sekinand mo hîvî heta bê. Felemma eta aleyhî wextê ku vêca ew zelam hat hîza wî milyaketê hat rasta wî milyaketê qale milyaket jî pirsî melayîke jî pirsî eyne turîdû tê kû va biçî? Yanî tu kî va biçî? Yanî tu kî va divê tu biçî? Qale urîdu exen lî fî hazihil qeryetî. Wela dostîkê min, dost û birayekê min li wî gundê he heye, min divê ev biçim ziyareta wî, ev biçim serdana wî. Qale hel leke aleyhî mîn ni'metin terubbuha aleyhî? Hel leke aleyhî mîn ni'metin terubbuha aleyhî? Gelo qey feydeyek ya te li cem wî heye, ni'metek ya te li cem wî heye? Tu biçî cem wê nîmetê jê yanî îstîfadê jê bikî, ji bo nîmetekî dunyewî tu diçî cem, qale la geyre ennî ehbebtuhu fîllah, nexêr, ti bî menfeata min nîne û ne ji bo nîmetkê, ji bo qencîkê ku ev çi min bike, sirf ez ji bo Xwedê hez ji wî dikim. Dostbîna min û wî ji bo Xwedê ye, ez ji bo vê çim ziyareta wî. Qale fe innî rasûlullâhi îleyke bi ennallahe qed ehebbeke kema ehbebtehu fîh. Vêca milyaket xwe da naskirin, got ez qasidê Xwedê me, Xwedê erê kirme bal te va, erê kirme li nik te û ez ji te re hûlî bêjim. Xwedê hez ji te kiriye, çawa tu te ji bo Xwedê hez Hez ji wî kirî. Çawa te ji bo Xwedê hez ji wî kirî, Xwedê jî hez ji te kiriye. Aha ez qazidê Xwedê me, Xwedê erê kirime, ez vê ji te re bêjime. Rewahu Muslim. Ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye. Xwedê jî razî be. Em guhayê hedîsa 363. Ve enhu qale. Dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jî razî be dibêje. Qala Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhi salatu weselam hûrî gotiye, Men ade maridan ew zare exen lehu fillahi nadahu munadin. Men ade maridan, kesê biçe serdana nexweşekê, çi ziyareta nexweşekê. Ew zare exen lehu fillah, yan jî biçe ziyareta dostikê xwe lê belê dostîtiya we ji bo Xwedê. Dostikê xwe li rêya Xwedê de biçe ziyareta wî an jî biçe ziyareta çi serdana nexweşekê, nadahu munadin, milyakete yanî munadîke, bangdarek hûlî bang dike, hûlî bang dike tê. Bi en tibte we tabe me'şake we tebewwe'te minel cenneti menzilen. Bi en tibte, tu bextewar bî. Tu tu bextiyar bî. We tabe memşake û govên te jî govên xêrê ne. Tabe memşake govên te jî govên qenciyê ne. Qedemên te jî qedemên qenciyê ne. Tu wê dê vo diçî. We tebewwe'te minel cenneti menzilen. Te ji xwe re cihek hazir kir cinnetê de. Te ji xwe re cihek, warek hazir kir cinnetê de. Te cihê xwe li cinnetê de hazir kir. Hûlî milyaket Bang dikitê. Rewahu Tirmizî. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye. We qale hedîsun hesenun we fî ba'din nusexi xerîbun. Îmam Tirmizî gotiye çi ev hedîsa hedîsek hesen e, yanî ne zeîf e û ne ewqas sehîh jî be, ne zeîf e. Li hinek nusxên Tirmizî de dibêje hedîsek xerîb e. Hesen û xerîb. Hesen û Xerî xerîb yanî nomna hedîsên di yanî piştî di hedîsek xerîb e heqîqeten. Belê em guhayê hedîsa 364ê. وعن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم اش أبو موسى أشعري هات نقل كرن أو يجيش پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام نقل كريا كو قال پیغمبر خدا هولي قال که مثل الجليس الصالح أو وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير. مثلا میناکا هووله یعنی اهل مجلس یه قنج و یه نقنج یعنی هوولی که ما هبه بجا مو بچه مجلسوی مو بچه صحبت حضوروی صحبتوی یه قنج وکه چیه؟ وکه خوی مسکه وکه مسک فروش که مسک فروشی که او يكون مسكين ده فروش مسك وظنش او تشتو او درمان به خوش جرب بيجي مسك ها وي او يكون مسكين ده فروشه هو قنش وكا ويا و هو نقنش وكا یه حداده او يكون كره برده كره حداده يعني كره برده دقانو مثلا آگر بکب ولی گریس جیب چنو ولی به مثلا وقتی حسن خسن و به شو بچه و راش ببه طنی بگیره ها یعنی هوال باش وکه مثالا وکه مثالا یه مسک فروشه هوال نباش وکه مثالا یه حداد خدان کور ها بله اما ان يحذيك و اما ان تبتاع منه و اما ان تجد منه ريحا وجا اوه مسک فروش وقتی که چوی جمع یان ته مسکه جیب کری یا یه هنه مسک بدتا بچکه بدتا و یان ته جی بکری و یان جی نه بکری نه بدتا جی بهنوه بیتا بهنوه مسک خوش یه بیتا چون اون مسکه دفروشه دست ویوا امر فراخ ویوا بهنو مسکه جی دیچه ته هر اوه که فایده جی ببینی. هو باش هولیا و بله ها. و اما ان تجد منه ريحا طيبة. و نافخ الكير وجا اوكو كير هاوي هاي او حداد خدان كيره اما ان يحرق ثيابك يان كتريسك جي بپجقه ببكبس هر جلته بشاوته. مثلا اوه چغاله بعد خواته که بجا تنه کتریس که بی تنه جی که ما شاوتی. بیرامت روش که چون بربر وجا بربر چت گرا؟ بی قولانیه مید شاوتاندان. بی قولانیه بامبو مید شاوتاندان. یعنی وی زمان دیگه نابین ما چت کنه. وجا معلم آگر بردا قولانیه کر و آگر بردا وی بامبوه بی گوهمه پاقش دکر. یعنی او می جید بران. Kuturî mesela dilopek beyî ser gumlekê min gumlek min nûr kirîbî min nûr xwe kiribî gumlekê min şewitî bî zaa êdî ez heta niho jî ez ti ca neçûme cem wî berberê. Min ti tişt negotê lê belê ez neçûm cem wî berberê û bîra min lê belê ez ti ca ji bîr nakim. Ez çiqas ber wî berberê re diborim bîra min ew tê gumlekê min şewitand. Yanî însanê mesela yanî ti nêrî hevalê nebaş weke xudan xudanê kûr heye. Yanî yê kutrîskê beyî te beyî cilkê te cilkê te bî bişawite we îmma en tecîde rîhen mûntîneten yan jî ew bêhna kûrhê bêhna şewitandina hêsin û zincarê û tiştê welê tanî ew ê bibeyî te yanî tê bi wê bêhnê narehet bibî. Ha Yanî hovolê qenc û neqenc wey vêne çiqas behî peyamberê Xwedê dibêje wey heç yanî her kes fêhm bike. Bi mînakê welê bi mîsalê welê didine ti kes nebêje ev e min fêhm nekir. Her kes fêhm dike. Belê ev hedîsa he muttefequl eleyh e. Buxarî û Muslim her dika neqil kirine, her dika qeyd kirine kitêba xwe de. Hedîsa 365. Ve an Ebî Hureyrete anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam neqil kiriye, qal, Pêxemberê Xwedê hûrî gotiye, Tunkehul mer'etu li erbe'in, li maliha ve li hesebiha ve li cemaliha ve li dîniha, fazfer bi zati'd-dîni teribet yedak, Muttefequn aleyh. Pêxemberê Xwedê gotiye çi? Tunkehul mer'etu, Jinikek, keçikek tê mehrkirin, yanî mû çi dibe talibê keçikekê yanî jinekê, yanî wî zemanê jî vî zemanê jî ji bo çar tişta. Yanî ji bo yek ji va çar tişta. Çar tişt hene însan ji bo va dizewicine bi yekê re, keçikê re, jinkê re. Tunkehul mer'etu jine tê mehrkirin lê erbe'in. Ji bo çar tişta. Yanî însan exlebî hûrînin. Ji bo yek ji van tişta dizewicine jinkê re lî malê ha yan ji malê wê heya. Dewlemend bavê dewlemend e tişt bavê wê bê yanî malê mîniş min ra yanî malê wê heya. Ey ke nas dikim hevalêkê me hebî wextê re yanî vîlla vîlla hene vîlla yanî böyle çend heşt vîllayên xezûrê wî hebî car li mala ji me re digota heşt vîllayê xezûrê me hene yanî Di du ezo sisê yê yê min in. Yanî malê jina xwe xwe nav dida. Yanî mixabin. Lî malê ha ji bo malê wê, welê hesebê ha ji bo heseb û neseb û û şeref û îtibara wê, ev keça filan kesê ye, keça filan axayê ye, keça filan eşîrê ye. Ha. Welê hesebiha ji bo hin ji vê jî ji bo vê jî çin jina tînine. Welî cemalîha yan jî gelek spehîye, rinda û spehîye û husn û cemala wê heye ji bo vê hin zewicine. Welî dînîha hin jî ji bo exlaqê wê, dîndariya wê, misilmaniya wê, edeb û terbiya wê a dizewicin. Çar ji bo çar tişta însan jinekê re dizewicin. Exlebî hûlîye. Bije mo kîşkê bigir ji xwe re fafar bîzat dîn tu ji xwe re ya dîndar bigire tu ji xwe re ya dînê wê saxlem exlaqê wê saxlem edeba wê saxlem ji xwe re bigire terîbetiye dake daqena destê te ax bigire destê te ax mana ax ax mana bereket e destê te bereket bigire malê te bereket bigire bereket bikeve mala te de tu li dinya axirete her dika Zengîn bibî, maldar bibî, dinya xwe dinya te jî xweş be û axireta te jî xweş be. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Em gihayê hedîsa 366ê. Ve an Îbni Ebbasin radiyallahu anhuma qal, Qalen Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme li Cibrîl. Ji Îbnu Ebbas hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxember ji Cebraîl re, milyaket, melaîket Cebraîl re pirsî, jî pirsî, Ma yemne'uke en tezûrena ekthera mîmma tezûrûna? Gelo tu çira zîdetir nayî cem me, tu nayî ziyareta me, nayî serdana me? Yanî pêxember bêhêya Cebraîl dike. Yanî milyaketê mezin e. Pêxember bêhêya wî dike. Yanî ma ma yemne'uke çi men'a te dike en tezûrena ku tu ziyareta me, tu bêyî ziyareta me, bêyî cem me, ekthera mîma tezûrûna. Nuhu bêhtir. Yanî ji wê hec ku tu têyî ziyareta me bêhtir tu bêyî ziyareta me. Em bêhiya te dikî. Fenezelet. Vêca ev ayeta he nazil bî. Pêxemberê Xwedê Cebraîl holî pirsî, ev ayeta he nazil bî, Ve ma tetenezzelu îlla bi emrî rabbîk, Milyaket inciq bi emrê Rabbê xwe nazil dibine, dadikevine, têne xwarêj, asîmana, lehu ma beyne eydîna we ma xelfena, Lehu yê Xwedê ne, aydê Xwedê ye, ma beyne eydîna we ma xelfena we ma beyne zalîk. Yanî tişta pêşiya me û tişta mayî şûnva piş me û tiştê neqeba wa de jî hemî aydê Xwedê ne. Yanî pêşiya me û ya me ya borî û ya me ya ya neqeh bi her dika de yanî emrê me hemî çi borî çi mayî çi em li tê de hemî li destê Xwedê de. Rewahul Buxarî, ev hedîsa he Buxarî neqil kiriye Xwedê jê razî be. Wa hedîsa 367. وعن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أبو سعيد الخدري هات نقل كرن Xwedê jê razî be, ewî jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku pêxember hûlî gotiye, La tusahib illa mu'minen ve la ye'kul ta'ameke illa teqiyyun. Hovoliyê neke, inciq hovoliya kesê mu'min bike, kesê îmana wî kamil, kesê mu'min, yanî kesê fasiq, kesê herrawî re hovoliya we neke. Ve la tusahib hovoliyê neke illa mu'minen, inciq kesê mu'min be hovoliya wî bike, ve la ye'kul ta'ameke bila xwarina te nexwe illa teqiyyun, inciq ew kesê ku mutteqî, xwedan teqwa, ji Xwedê tirs, hurmetkar û derheqê Xwedê de, emr û nehê Xwedê de hesas, inciq bila însanê hûrî xwarina te bixwin, bi wan re raberwîne, îkrama wan bike. Belê, Rawahu Ebû Dawud we Tirmizî bi îsnadin la be'se bih. Ev hedîsa Ebû Dawud û Tirmizî bi senedik normal, senedik wesat neqil kirine. Xwişk û birayên delal bila vê dê bisekine heta dersik ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.